Abonnieren euch das Video zu Timberborn, damit ihr kein Video mehr vergisst. Drückt mal gleich unten auf Abo, ist komplett kostenlos. Und dann können wir ja schon durchstarten. Also, letztes Mal haben wir da versucht, das Ding da hinten aufzufüllen. Und dann hat sich mal wieder unser Dürre gedacht, so, wir machen mal jetzt mal wieder saubere Gaudi, Alter. Saubere Gaudi. Ja. Und da sind schon wieder alle am Struggeln. Problem ist, ich hab da übersehen auf 2 zu lassen, sonst wären wir da jetzt halt relativ hoch noch vom Wasser. Okay, ja. Also recht viel machen können wir jetzt nicht. Außer da mal schauen, dass die das da fertig bauen. Ihr Pisser. Ja, da könnt ihr mal wieder auf 16 Stunden runtergehen, dann könnt ihr wieder mehr schlafen. Das tät ich ja gern, gell? Gut, dann bauen wir das da unten mal fertig. Schaut's eigentlich im Holz aus? 38, okay. Wieder mal 100. Ach, der da. Zum Teil eher, okay. Mir ist ja schon aufgefallen, auf der Seite, da braucht man überhaupt kein Schleifding für Zähne. Ein Ding da, oder? Irgendwo, wo ist der? Zahnschleifstein. Nee, ziemlich interessant. Ist so, als täten's gar nicht mehr kaputt gehen. Hey, da, ja, das ist fertig. Ist fertig. Dann können wir da den eigentlich einbauen. Ja, und dann müssen wir einfach nur unsere Dürre abwarten können und überleben. Ich hoffe mal, dass sie da drüben mit dem auskennen, aber ich glaub's nicht. Man sieht auf alle Fälle aber zu wenig Wasser drin. Und wir werden auf alle Fälle, was mir gerade so auffällt, nehmen wir schon mal da hin. Den wir auf alle Fälle jetzt mal da herum einen fetten herbauen. Und da Das macht man so. Und so. Dann haben wir da einen Weg her. Weil, ganz ehrlich, Getriebe. 20 Getriebe. Ja, nächstes Mal können wir das machen. Haben wir da kein Getriebe? Haben wir da kein, können wir auch grad kein herstellen. Hehe. Das müssen wir sowieso jetzt mal noch wieder pausieren da. Den da rum können wir, glaub ich, bauen, aber sonst auch schon nix. Also wenn das voll werden würde, so wie ich mir das vorstelle, dann kann man mir nämlich sagen, so, ah ja, wir werden da Wasser lagern. Und dann nehmen wir einfach da Wasser rein. Und wenn da jetzt sagen würden, so, hey, da geht's Wasser aus, dann macht man mir da so einfach, ja dann geh ich auf 0. Ja, dann sieht man nämlich dort, egal wie viel das ich auffülle, man sieht, dass es aufgeht. Und das ist schon mal sehr gut für uns. Uh, unser Dämmchen ist fertig. Das ist schon mal sehr schön. Gut. Gut, gut, gut. Gut, gut, gut. Jetzt müssen wir bloß schauen, dass ma da jetzt e bissel was dann fertig machen. Ich hoff immer noch, dass ma irgendwann die Pumpen kriegen. Oder dann freischalten. Des hammer. Des hammer. Da hammer. Hammer noch vier Leit, die wo ma zuteilen kann. Über nur zwei. Dann mach da weiter. Ich mol brauchen, dann wird des schon werden. Dann holen ma uns schon irgendwo e. Mein Ziel is auf alle Fälle des diesmal voll zum kriegen, aber ich glaub, dass ma des gar net schaffen. Ich glaube, dass ma des net schaffen. Ja, allgemein ja bloß noch jetzt 14 Zahnräder. Was braucht ma natürlich für Zahnrädermanufaktur? Getriebewerkstatt. Energie. Oh. Aber jetzt, Leit, des is momentan so miad jetzt mit mir irgendwie. Aber ich hab so Bock, des zu machen. Und ich mach's halt dann, wenn ich Zeit hab, und des is halt meistens dann auf Nacht. Beziehungsweise in der Nacht. Fällt mir grad was auf. Des muss ich schon mal e bissel ausmachen. So, jetzt. Ja, schon wieder Wasserknappheit ohne Ende, Alter. Was is denn los mit denen, Alter? Ganz ehrlich. Weiter geht's, weiter schneit's. Also, die haben jetzt das Simi. Problem is halt, müsst ma da halt auch schauen irgendwie. Weil ich kann jetzt da zwar sagen, ja, mir gehen da e bissel runner, dass es da e bissel aufgefüllt is. Sagen wir, gehen ma da jetzt auf eins runner. Dann geht da schon einiges runner. Im Ding. Ich auf alle Fälle, dass da noch genug Wasser jetzt mal drin is. Und weil ich ganz net bedacht hab, dass ma da eigentlich auch Wasser braucht hätten. An dem Punkt. Aber, mei. Aus Fehlern lernt man. Auto speichern. Das is, glaub ich, on the point grad gewesen. 3 Tag braucht ma jetzt noch. Schau. Und schon haben ma nämlich nur den Block da. Also minimal Wasser haben ma noch. Das halt, das mir brauchen, ma halt da dreier Schleusen. Und dreier Hähn war halt so viel und das is halt richtig viel. War halt ultra nice, aber man kann net alles haben, gell? Schön is, dass man net so viel braucht. Diese Sachen. Schaut so was aus. Ist da irgendwas Saures? Haben wir bald genug abgecheckt, glaub ich. Schaut nämlich ganz gut aus, gell? Gut. Ich hoff, dass ihr so e entspannte Woch gehabt habt. Net so wie ich. Ziemlich stressig. Und viel zum Denken und viel zum Tun. Obwohl, man muss auch sagen, es ist ja meistens eigentlich eh angenehmer, wenn man mehr zum Tun hat, als wie dass man unter Arbeit irgendwie rumsteht, ist ja meistens eh ein bissel blöd. Man möcht ja auch irgendwie den Tag weiterbringen oder halt, dass die Zeit vergeht, und das passiert halt net, wenn man den ganzen Tag bloß rumsitzt und nix tut. Also, wird schon passen, so würd ich mal sagen. 1,6 Masse. Okay. Ja, moin, Alter. Wasserbomben ist schon ganz schön. Das ist jetzt nicht viel, weil, was ich mein, ich hab halt bloß noch das bissel da. Mehr hab ich halt nimmer. So, jetzt haben wir soweit. Jetzt haben wir kein Wasser grad mehr lagernd. Aber das mit dem Wasser ist halt einfach vollkommen wieder übersehen, ne? Hab ich vollkommen übersehen. Also das find ich auch so, was ich noch net so ganz versteh, was das sein soll. Das ist halt so, ja, du hast eine Übersicht von deinen Sachen. Und ich immer so, ja, toll. Das bringt mir jetzt was? Warum ist eine Arbeitsstelle, wo nicht vergeben ist? Hä? Okay. Kommt schon einen halben Tag. Müssen einen halben Tag aushalten. Da schau, man kann da. Ah, okay. Immer mehr nebeneinander, dann gehen alle gleichzeitig runter. Natürlich auch interessant. Die Höhle müsste jetzt gleich beendet sein. Komm schon. In der Nacht geht's zu Ende, oder wie? Das Wasser war uns nicht ausgegangen. Türe beendet. So, jetzt kommt wohl das Wasser. Brauchen wir dann sowieso die Leute. Ja, Durst ist halt schon wirklich bad ohne Ende. Wasser. Schick die jetzt mal ein bisschen. Schick die jetzt mal. Braucht man die doch da vorn. Was war, wie wird's denn am Getriebe, was? SG. Ja. Gut. Perfekto. So, da. Boah, kennt ihr sich, wenn's eich vun alloa so wegschippt, so e bissel so Müdigkeit wegschippt? Wenn's nimmer so richtig schlafe kenne. Genau, die san ja bloß was, die Dinger so, hä? Wo san die dann ins Wasser? Ah, na, die san ja bloß Wassertanks. Ich hätt immer nur gern da vorn ein Ding bauen. Wart mal. Bauen wir da. Vierer bauen wir jetzt mal. Bauen wir, bauen wir. Dann gehn wir da runner. Da kommt die Treppen her. So, dann brauchen wir da Dampzeig. Bam, bam. Ich mein, dass es so weit geht. Ja. Nee. Ach so, deswegen. Ja, schon mal jetzt da von mir. So. Wo geht denn der? Nirgends, perfekt. Oh ja, das, wenn's so oft ladt, das is echt das Nervigste, was es gibt in dem Spiel. Oh, war das mit drin? War das bei Energie drin? Na. Was such ich überhaupt? Ich weiß gar nicht, was ich such. Ich weiß auch nicht so recht. Okay. Also ich bin mir noch nicht sicher, wie wir's jetzt machen. Aber, oh lol, wir haben 300 Holz. Was zum... Auf alle Fälle, ich sag jetzt mal, wir machen für heut die Folge. Weil, Da muss man ein bissel entspannter machen. Dafür gibt's diesmal wieder am Samstag oder spätestens e Folge. Vielleicht gibt's aber morgen nochmal eine. Heißt, dass morgen und übermorgen geben wird. Also, habet die Ehre, schön, dass ihr da wart's. Like und Abo net vergessen.